Хантуридем сайздер. Нукс районга бараткан жак 26. Бу катарда 5-6 жай сатылады, эң арзаны усу. Бундан өткөн арзаны жок, калесеңиз сыртларына жазып да коюпту. Барып көргөндө чыгарсыз. 2 этаж үй аламан деп жүргөн таанысларыңыздын көчөсүндө бүгүн байрам, бүгүн той, минеки 715 миллион келисимле деген бахада, кайгазы бар деген бахада 2 этажлы үй коюлмакта. Жуда жаксы, жуда заманагүй типте салынган 2 этажлы үйлөр усу болады. Минеки 4 сотук майданда жайласкан жер. Киши 30, ямаса киши гүлдөр егип коюу орну, сырткы тапчаңгы, хамезатка имканият бар. Ремонтты баслаймыз. 2024 жылды, жаңа жылды ушу жерде күтүп алуу имканияты жок эмес. Ремонтлауга каражатларыңыз тайын болса болду. Мейманханасы квадратный болады. Экинчи мейманханасы мархамат жүдө кең, жүдө үлкөн. Бул тарепте асханасы болады, асханасы да жақсы өлшемде, кең санузел, холл. Қанеке екінші этажға кетеміз. Устурстан текшелері кітап деп айтылады, яғни өзінің нормасын ісленген. 1, 2, 3, 4, жәмі 6 ханалы болады. Бұл бір балалар жатақханасы. Ох, бұнысы гипсокартонланған екен. Бонусу да гипсокартон, ох, хамес гипсокартонланған екен. Екінші қабат үшін санузел, холл, мархамат. Бұл тарепте. Құласы бұл жақсы вариант деп айтсақ қателеспеген боламын. Жүді бір кең. Лума 6 бөлмесінің хамесі кең, хамесі айрықша. Балконы болады. Өзгеше етіп, безетіп, краскілеп қойсаңыз. Лай қарап тұрасыз. Түнде басқаша, қыста қар жауғанда басқаша. Жауын жауып тұрғанда басқаша, басқаша, басқаша құлласы. Сондай. 715 миллион келісімлі. Алдылар салып едім 800 миллион, тағы бір нәрсе 1,5 миллиард. Соның кісере көп кәсе, ешбір жері артықмас жері жоқ. Ремонтланған, бұл ремонтланбаған, өзіңіз қалегенде етіп ремонтлап алын деп тұрыпты. Азиз жанды қалдырма, телефонлар қалдырма, қане 97-357-28-88 номерінде байланысуларыңыз соралады. Биік сарай, үлкен сарай, маза сарай осы болады. Күтіп қаламыз. Маклер Нукус каналын бақылап баруды дауам етін. Ойламаған жерлерде сондай арзан бақада 2 этаж үйлер шығып қалады. Өтіп кеткеннен кейін өкінгеннен пайда жоқ. Кейінгі постларда көріскенше сау саламат болыңыздар.